An aton oras sa tag-iyo han Glodwal Displays, Flags Dental Clinic, FB Agrivet Supplies, APR Rice Mill, APR Copra Buyer and Meat Shop, David Kyle Glass and Aluminum Supplies. It's a minute after 8 o'clock. Night Express. Inform the people. Balita, sakob ngan gawas han municipality han Dagami. Serbisyo publiko, panawagan, istorya, politika, hulagway hit kabarangkayan. Night Express Inform the People. Pag-iistoryahan, chika-chika. Lots of fun and surprises. Ngan damo pa nga iba. Ngan yana, an iyo kaugob, Captain AR. Hello. Hi. Kumusta na kamo? Maupay nga gab-i. Oy, good evening. Magandang gabi po. Hello, hello. Kumusta na po kayo? Ha? And of course, buong Pilipinas, buong mundo, ha? Nga nagkikita han aton program, han aton live streaming, Luzon, Visayas, ngan Mindanao, buong mundo, buong universe. Good morning, good evening, and good afternoon. Today is Tuesday, didi ha Pilipinas. In the Philippines, Tuesday. And it's the 20th day of January 2026. Well, English. Oh, it's me, Captain AR, doing the job for you until 9 o'clock on the program, Night Express, Inform the People. Kumusta na an aton mga taga Northern Luzon? Naimbag na rabii. Sa Southern Luzon, an aton mga taga Bicol, Bicolandia, maray na banggi. Ha Mindanao, salam alaikum, maayong gabii kaniyo tanan diha. And of course, sa Western Visayas, Cebu, Sugbo, Bisdak, Bisayag Dako, maayong gabii kaninyo tanan diha. And kumusta liwat an aton mga kasangkayan? O, an aton mga taga Region 8, an mga taga Tacloban, mga taga Leyte, mga taga Samar, maupay-upayan nga gab-i ha iyo ngatanan. Oy, damo naton pagkakaistoryahan yana nga gab-i. O, makasusubo nga istorya. Oo, mahitungod dinhi hin usa nga negosyante, ha? O, dida ha Dagami nagre-renew. May-ada complete niyan na naton detalye. Baga nabibido intawon ini hiya dida ha treasurer's office. Okay? Di la gihapon natatanggal, ano? Kuton mga an kadaan nga sistema. Okay. And good evening to all the people out there, an aton 65 barangays han Dagami, Leyte, Philippines. Of course, an aton mga taga LGU, local government units han Dagami, Leyte. Of course, kan Mayor Jingle Sudario. Good evening, sir. Inin maupay nga gab-i. Inin magpahinga ka. Parating inin permi ni guol iton aton mayor. Baga relax, relax gad, Mayor. Oo, kan Mayor Jingle Sudario, kan Vice Mayor Bunny Berdilion, and of course, an mga member han SB, Sangguniang Bayan members, especially han, oy, happy wedding anniversary ngay-an kan Konsehal Biboy. Okay. An aton oras, 8:05 ha bug-os nga Pilipinas. Hatag ha iyo han Clodualdo's Place. Relax and unwind and let the island charm do the rest. Escape to a piece of paradise. Clodualdo's Place is located at Barangay Udok, Marabut, Western Samar. And for more information and for reservation, please call Ma'am Madet at cellphone number 0917-321-7531. Relax, unwind, and let the island charm do the rest. Escape to a piece of paradise at Clodualdo's Place. And of course, kaupod an David Kyle's and Aluminum Supplies. Services offered, na-fabricate, na-install han iyo na, nga na-repair an iyo mga sliding doors, an iyo mga windows, screen doors, ngan of course, na-customize gihapon nira. Kun ano an iyo gusto nga design, an iyo mga screen doors, an iyo mga windows, oo, na-customize hira. Please call, ngan damo pa nga iba, please call 0969-036-2602 and 0953-476-4010. An David Kyle Glass and Aluminum Supplies, amon namumutang ha District 6, Barangay Losada, Dagami, Leyte, Philippines, owned and managed by the fabricator himself, Mr. Melchor Patag Seno. And kaupod liwat an Flags Dental Clinic, for your dental problem, pakadto la ha Flags Dental Clinic in front of GB Hotel, corner Juan Luna and Imelda Avenue at Tacloban City. And ada, no, yana an mahiyom-hiyom nga doktora nga dentista, o, hi Doktora Susanet Ortega Mendoza. And for your security needs naman, pakadto ha Flag Security Agency ha P. Burgos Street at Tacloban City. And for your security problem, gusto nimo mabantayan an iyo mga balay, an iyo establishment, pakadto la ha Flag Security Agency ha Burgos and Tacloban City, and pakigkita la kan Sir Antonio Araneta Mendoza. And of course, an APR Rice Mill, an APR Rice Mill, APR Rice Mill, amo napalit an iyo mga humay, nabaligya gihapon nira an bugas ha habubo nga presyo. Nabaligya an bugas ha habubo nga presyo, an humay, baga hataas an presyo. Okay, and of course, napalit gihapon nira hin lugit o copra dida han APR Copra Buying, ngan napalit gihapon hira hin lubi, ngan pwede i-deliver, pwede liwat kuhaon, magkikigsabot ka la. An APR Rice Mill, amo namumutang ha Barangay Calzada West han Dagami, Leyte, Philippines. Ngan kun baga makakabuhay-buhay ka na, pakadto ka liwat ha APR Meat Shop. Para mga presko nga karne. Oo, ha APR Meat Shop, ha Real Corner, San Jose Street, Dagami, Leyte, Philippines. Ngan for para han kasayuran, tawag la 0917-728-3411. Ngan babatunon ka ni Kapitan Arnold Pongos Regis han APR Rice Mill, APR Copra Buying, and APR Meat Shop. And of course, kaupod an FB Agrivet Supplies. FB Agrivet Supplies para liwat han iyo mga agricultural nga panginahanglanon. Sugad han fertilizers, pesticides, livestock feeds, ngan para han iyo mga igburulang nga manok, ha? Mga bitamina para han iyo mga manok nga igburulang para magmakusog pumukpok para sa tag-iya. Ngan may-ada gihapon nira dog food, cat food, ngan damo pa nga iba, mga kasangkayan, kompleto hira, kompletos rekados. Ngan an FB Agrivet Supplies, amo namumutang ha District 2, han Highway Lapu-Lapu, Barangay Lapu-Lapu, han Dagami, Leyte, Philippines, owned and managed by Mr. and Mrs. Cap Dean Michael Dave Dumduma, an FB Agrivet Supplies. Alright, ngan an manatag liwat han aton papremyo, amo hi Sir Bong, Sangkay Bong Medino. Okay. Amo, kumusta na kamo? Nakapangiklop na ba kamo, mga kasangkayan? Oo, samtang an iba, oo, inin mga kapoy, ano, han ira pan-renew han ira mga permit. Oo, han ira mga negosyo, han ira mga tindahan. Oo, pero an iba liwat, disappointed. Oo, han natabo ha ira didto ha Treasurer's Office, mga kasangkayan. Oo, pero niyan, ano, pangumustahon ta na hira. Adi hi Elnida Orcado Berino, teacher. Oo, hi Matel Dico, hi Dennis Pasagi Lumbre, hi Matilde Taharos, naghiling-hiling gihapon. And of course, hi Effie Estrelier. O, yana gihapon ni Sir. Ada ko ni kababayan, ni Sir. Ano ini, balikbayan na? Arturo Dumduma. Adi gihapon ni Angel, ano? Rogelio Morabe, naghiling-hiling gihapon. And by the way, kumusta ngay-an an ato? Oy, pa-thumbs up anay. Thumbs up anay, pa-thumbs up para malipay hi, ano, oo, hi Ma'am Meta. Okay, ada gihapon hi Prinsesang Alasay. Good evening. Oo, maupay nga gab-i. Shout out, Captain AR. Maupay kuno nga gab-i. Maupay nga gab-i gihapon. Ada gihapon hi Nelia Almarines. Naghiling-hiling gihapon. Kumusta na? Okay. Nabarahunog na gihap, ano, iton kabaranggayan. Ada gihapon ni Ma'am Nelia Almarines. Ngan makikit-an na ako ngay-an niyo ha YouTube channel. Oo, ha? I-search la niyo an Anthony Remuliano nga channel. Okay. Nga account. Adi gihapon ni Kagawad Lolita Almarines, Josefina Timbas Yasmin. Maupay nga gab-i ha iyo, labi na mga ada, mga kabaranggayan. Ha? Oo, maupay nga gab-i. Nagpakapangiklop na ba kamo? Ano man aton sura yana? Inin kun aada ako yana ha Dagami, oo. Makadto la ako ha Barangay Lusad. Mapalit la ako hin pangat. Oo. Marasa adto magpangat hi inay. O, pero hi inay kay waray naman ano. Oo, inin marasa dida kun makada ka ha, mabakasyon ka. Kun harani ka la it Dagami, pakadto ha Barangay Lusad. Kay aada iton magrasa. Magrasa nga mga utan. Oo, ha? Mga hinatukan. Okay daw. An adan langka. Oo, nangka, kumbaga. Oo. Inin, basta kay marasa gud, marasahay gud iton. Inin pangat. Okay daw. Ingkarasahay ulog. Adi gihapon hi, inadto. Anay baga, nag-i-slow connection man kita anay, ano. Oo, hi Rodi Ider Ole, maupay nga gab-i. And once again, happy wedding anniversary ngada kan Konsehal B-Boy Berino. Okay. Congratulations sa iyo nga duha. Okay, ada gihapon ni Sir Tinoy Adonis. Boy, naghihiling-hiling gihapon. Mapakuan gihapon ini, mapaangbit hiya liwat han iya mga komento, kun ano an iya mga comment regarding it aton programa, regarding iton aton magiging topic, kun ano. Okay. And attention han aton mga negosyante ha Dagami, labi na iton mga nagre-renew, ambot kun naka-experience kamo hin sugad hini iton naeksperyensyahan hiton usa nga negosyante dida ha Dagami, nga na-renew kunta han iya permit, business permit. Pero disappointed hiya natabo ha iya, bayad man hiya, may resibo man hiya, pero niron niyan iton istorya. Oo. Adi hi Renz Adonis, naghiling-hiling gihapon. Oo, badaw inin, baga disappointed ini hiya intaon. Oo, ngan para la diri maabtan hiya iton, tawag hini, para diri hiya, mamay ka la. Inin para la hiya makag-renew hiton iya business permit, kay damo it negosyo ini niya. Oo, may-ada niya negosyo ha Burauen, may-ada niya negosyo ha Abuyog. Pero iton nga mga bungto, waray hiya pagkaproblema. Nagkaproblema lugod hiya dida mismo han iya bungto nga natawhan an Dagami, Leyte, Philippines. Oo, nakakasubo gad. Kay ba man kuno didto ha Abuyog, waray problema. Naka-renew hiya dayon han iya business permit. Oo, kay law-abiding citizen ini hiya, kun ano mga baraydan, nabayad hiya. Pero, sad to say, oo, sige, sad to say, Captain AR, disappointed ako hin duro dida nga natabo ha akon. Pati ngani ngay-an mga senior citizen, nakadto gihapon ito didto han treasurer's office, gintagan la kuno hin papel, waray man la hin baga inin fi-filled upan, waray man la may nag-assist. Oo. Aba daw, siguro kay waray dida an mayor, ha? Magulo na naman ang daga. Oo. Ha? Di kita maaram kun hain hi mayor, pero bangin baga inin malain iton iya panlawas siguro. O, kay diri iton na-absent siguro, mayor, kun waray baga inaabat it lawas siguro. Kay workaholic iton siguro, bangin baga may inaabat la, ano, nga gutiay. Oo, kay mami ba iton trabaho iton niya? Oo. Adi gihapon hi Ike Bayona, Nemia Rigaton. Oo, mga taga-treasurer's office, bakit naman ganon? Kay ano nasugad ini nga ada, an lalaki an nag-assist ha ira. Oo, hin-o daw iton nga lalaki dida? Oo. Inin mga kasangkayan. Ini nga negosyante. Oo. Di pa ba kayo magbabago? Di ba kamo magbabago? Bag-o na it mayor yana. Oo. Naniniguro iton mayor nga mapauropay iton serbisyo iton mga empleyado Dagami, pero kamo, ano na it natatabo ha iyo? Nabalik man la gihapon kita ha kadaan. Ano kun upgraded na kita yana? Oo. Oh, yeah, the brother Chuck Diaz. And I would like to say hi and good evening, by the way, han aton Chief of Police dida ha Dagami, Leyte, hi brother, hi Brad Excel de Asis, an aton hepe han kapulisan dida Dagami, Leyte. Oo, kumusta ka na, Sir Tol? Saludo. Maupay nga gab-i. Maupay kay ikaw ta ada nga hepe yana. Aktibo ini nga hepe. Oo, tikang ini ha Babatngon, Leyte. Oo, didto ini hiya anay naghepe ha Babatngon. Ngan dida ada ini hiya, dida ada ini hiya ha Babatngon, Leyte nga chapter an, oo, an tawag MFE. Member gihapon ini han Triskelion Law Enforcement Group, TRILEG. Oo. Okay. Ada gihapon na akon Daday Loretta Carian. Oo, makasusubo gad, mga kasangkayan, kay bayad hiya tikang han 2023 ngada 2025, pagkahuman, mabayad na liwat, mabayad hiya, o, ma-renew na liwat ini hiya. Oo, magre-renew hiya. Maaram kamo? Oo, an baton ha iya. Ito nga aada treasurer's office nga lalaki. Oo, lalaki daw, ha? Nga, waray man didi ngaran hit imo negosyo ha amon system. Oo. Tapos, ini nga mo, ginpakita gud man ini hiya. An siste pa, an siring hini niya. Oo, arogante gihapon, mga kasangkayan, ha. Sigon han pag-interview ko kanina, hini nga usa nga negosyante, kay nakaistorya ko gud hiya. And I quote, "Nakakakita ka, waray ka man didi hiton system." Kay ginpakita siguro ini hiya han computer. Ayaw pagsugara iton pagbaton. Kun waray man dida, masiring ka nga, nakakakita ka, nakita ka man ada kuno nga waray dida it imo negosyo ha it amon system. Ada kay napapausa la hiya. Kay ano nga, mawawaray hiya ha system. Oo. Kay pirmi man hiya nabayad. Iton, kun pira iton baraydan, nabayad ini hiya. Ngan amo la iton iya gin-uli ngada ha Dagami. Oo, kay intawon adto ini, nagtatrabaho ay ini hiya ha gawas, oo. Ta, kay damo man ini gihapon nga areglaron iton iya mga business permit ha iba nga bungto, upod han Dagami. Pero mismo ha iya bungto dida ha Dagami, disappointed gud hiya. Oo, nakuan, nafi-feel ta iton iya inaabat, ano. Ha? Oo. Nagbayad man hiya, nagbabayad hiya yearly. Oo, bisan an pandemic, nagbayad hiya ngani, oo. Tapos sisidngon kuno nga waray hiya dida iton sistema o nira. Sistema siguro dida iton ira mga kuan ha computer o kon whatever. Di ba, Odi Budoy? Nga diri agad amo iton igbaton nga, and I quote, oo, nakakita ka man. Waray ka di, waray it ngaran hiton imo system. Didi, iton imo negosyo didi hiton amon system. Kay why? Kay ano nga waray? Amo ton igparakian na yana. Oo. So, Mayor, ada pa, araydon la gihapon, Mayor. Oo. Kay why? Bakit ganon? Araydon la gihapon, Mayor, ano, tama gud an siring ni Mayor Jingle Sudario nga dako gad, Captain AR, iton araydon hiton munisipyo. Oo, labot hit mga guba. Oo, ha? Ini na disappointed in taon ini hiya nga negosyante. Kay nabayad man ini hiya. Oo. Nga didto pa, or obserber daw niya didto sakob han treasurer's office, may mga senior citizen didto, pinanagan la kun ano iton nga mga filled upan didto, kay nagre-renew gihapon an ira mga business permit. Pero waray, diri ngani gina-assist, natanga-tanga la kuno didto an mga senior. Di maaram kun nag-aano, waray man la may nag-a-assist. Oo, di ba? Oo. Tatanda rin kayo. Oo. Ada, kaiba man kuno didto niya pagkadto ha Abuyog, ha Burauen, waray la pag-iha. Oo. Tato man hi, may kompleto ngan, kompleto hiya. Kay una ngani niya nga pagkada. Oo. Inin, waray ada hiya pakagdaran iya resibo, ngimadto hiya kan mayor. Oo. Kay amo gihapon, baga napabulig han kan mayor siguro, pag kay inin, may nira plano pagplete dida han bag-o nga, ano ini, bag-o nga inin, public, dida public market, an bag-o, gusto gihapon nira kay mga bakante pa man ngani iton iba hasta pagkayana, waray gud hira kakukuan, oo. An nagindalikyat na la gihapon nira iton an ira business permit. Waray hira pakadaran resibo. Inin ka didto ha ubos. Padto kamo ha ubos, inin, kita it iyo resibo. Ada ginpicturan nira an ira resibo. Ginpicturan gihapon nira. Maaram kamo. Maupay na la, salit kamo. Ayaw nga ayaw gud niyo pagwad-a iton iyo mga resibo, mga kasangkayan. Oo. Ha? Pero dida liwat ha merkado, nagtitinda hin karne, mga isda dida. Oo, nasiring liwat, I don't know kon tinuod, ha? Oo. Kami ngani, Captain AR, nagbayad kuno kami, waray resibo. Kay diri na iton sayop nira. Sayop la iton niyo. Oo. Oo. Ha? Tikang waray gud kuno hira agom hin resibo. Hasta adi. Di maaram nga ako iton, ha? Basta amo iton an ira siring. Oo. Shout out, driver hit Gingawan Tanauan na si Raul Camposano Ending. Oy, maupay nga gabii. Adi gihapon ni Leomar Barsana. Naghiling-hiling gihapon nga ni Farah. Uy, idol! Oo. Ada, ano ba natatabo hini iton aton Treasurer's Office, mga kasangkayan? Oo, inin, ano ba? Ano ba talaga? Oo, kay ano kasugad nga nagbabayad man hira, amo ito tiyo dako nga inin pag-andam na la kamo kay bangin nakamonitor yana iton staff hit mayor, mababaro iton hi mayor, bangin kamo pakianhan ni mayor, kay ano nga waray man ha system. Oo, ha? Inin, waray gud katuhay an ira lakat, mabalik hira buwas. O, kay bangin kuno hikit-an na. Kay han una, previous kuan. Gidaw. Waray gud kuno iton hira, inin para, waray gud iton hira tagi kuno hin permit. Oo. Na, pero waray ngani liwat kuno, agi daw. Waray na hiya uli an ira bayad. Kun tinuod ini. Oo, ha? Inin, ay, Ginoo. Iton makuri gud ini, ano. Iton waray man la kortesiya. Oo, ba man didi iton mga opisina. Ha mga barangay pala ha Metro Manila, dida ha Tacloban, oo, mga nagpopo iton hira, munisipyo ngan iton ano, waray, arogante kuno iton nga lalaki. Ambot, kilala ko gad siguro iton, pero bisan ko may kilala, inin, ayaw pagsugara kay usa iton nga hiranga, nakakabulig iton Dagami kay mga nabayad hin buhis. Oo. Good evening, Captain. Watching from Burgos del Pilar, Tacloban. Nasiring hi Ledesma Canonigo. Adi gihapon ni Richard Flores, hindi. Oy, Ledesma. Ada pa ba an ano nga lodging house dida? Ali Lodge. Ginoo. Ito ngani pagkasiring, kumita ka man ada, waray ka didi it am system. O, ngamay ka iton. Oo. Ara sa Tamparuson. Idol, pa-shoutout han mga buaya. Nasiring hi Farasi. Awikal. Awikal ka liwat. Ano nin pagsugara liwat? Ha? Nabibido intawon, disappointed. Adi pa ngani, oo, ha? Babasahon ko iton iya mensahe. Oo, nagpadad-an ako hin iya siguro kabidoon ini niya. Oo, anay. Hay na ba? Kay nag-message adto. Oo, bangin liwat na, anay, oo, inin, kikitaon naton kay importante gihapon iton. Aha, adi man. Di ko kuno masisisi, diri ko mababasol, oo, nga magyayakan hin sugad hini nga nag-iba na it mayor, pero it kalokohan it iba na mga empleyado, diri la gihap napupuypoy. Nakakalungkot. Oo. Bisan ano nga paniguro it am mahal na mayor, kun bulok la gihap it iban na sistema, waray gamit, duro tam ka-disappointed. Oo. Tama nga, sabi ni Mayor sa amin, naku, di ko na babasahon na. Makarit la kuno ito. Ayaw, diri ta liwat. Ngayon, masisisi niyo ba kami kung wala na kaming gana umapak ng munisipyo? Paano na la kun di la kami it ira ginsugad? May-ada pa ba iba? Oo, pag pipinanbayaron tapos waray ngay-an ha sistema. Nangain an bayad? Amo ton iya pakiana. Nangain man kuno an bayad? Oo. Buwas makadto liwat hira. Oo. Kay waray man katuway an ira lakat kanina. Oo. Bali man kuno kami tanga nga diri namon ipaglaban iton amon katungod. Oo. Mamay, diri ko na la ngangaranan. Oo. Ha? Kun hin-o ini hiya, pero aadi. Biotos Cabidog is watching. Good evening, Kap. Shoutout ngadi Barangay Tuya, Dagami, nasiring hi Basco Israel Estelita. Oo, so mga kasangkayan, ano man ini yana? Oo, di ba? Inin baga diri maupay nga opening an program dayon, ano? Ha Treasurer's Office. Wow, my goodness. Oh, my gulay. Nahangain man iton dida, bangin na-delete dida iyo sistema kay maupay na la. Oy, kamo nga mga negosyante dida, o nga mga nagre-renew, iton iyo mga dad-a, iton iyo mga resibo, kay bangin nga mawaray liwat iton iyo, mawara liwat kamo didto sistema. O, siring pa nira, sistema iton ira, kuan. Para didto it ngaran it iyo negosyo, dad-a iton para inin pagpatunay, ha? Ebidensya nga nabayad ka. O, kay ano nga waray. ha system. Kay ano nga rason? Amo iton aton dapat mabaroan. Kay ano nga rason nagbabayad iton usa nga negosyante kahuman waray ngay-an dida ha sistema nira o hira system, dida ira computer? Oo, amo siguro karuyag sidngon hini. Raul Ending is watching. O, di ba, tipaunan-on man naton nga bisan pa ano't paniguro hiton mayor nga magmauro pa iton Dagami, kun diri liwat kamo ngay-an mga tuhay iton iba dida. Ha, paano na lang? Oo. Ha, tuhay-tuhay na gad man niyo para gad man kita umursa iton Dagami. Ha? O, labi na kanina, waray-waray man dida hi Mayor kay siguro bangin kay ako inin, pag-abat ko bangin man la may inaabat ha i Mayor nga baka diri, kuan. O, ban maulol iton kalawasan kay mamay ba iton trabaho ni pagpinadmirma, tikang kaagad at kulop, tapos mabiyahe pa, may mga meetings, ka kun ano la. Oo. Amo iton Captain AR lugod it tutuki ha, ano na ini, ay na, baga waray, baga pakalanat. Tutuki ha munisipyo, ayaw it kamposanto. An kamposanto, adto, pagsasarabuton na, pagsakukuruanan adto nira. Amo ini, ayaw mo pa tututukan ta it mga buhi, ayaw kita it mga patay. Oo, tama ka diyan, oo. Iton mga buhi ta tututukan. Oo, Itchon Rolando is watching. Adi gihapon ni Alberto Bogs Ofalia Junior. Oh, di ba? Dako ini, dako ini nga inin pakiana. Oo, para oo, bangin man la. Bangin man la baga na, kuan liwat iton ira sistema. Pero kun amo man waray, upaya it kabaton, mano. Ayaw baga pagin-arogante, sige nga, anay, waray didi, pareho man didi it sistema. Amat, bangin baga nagkaproblema la. Oo, diri ka nakita ka, kumita ka man ada, waray didi tim negosyo. Ngaran tim negosyo, didi tam system. Didi. Oh, may gulay. Oh, hikal. Di ba, Marvin Bertos? 33 minutos na naglabay han alas 8 on the program Night Express. Inform the people. Hatag ha iyo han Claude Valdez Place, Flags Dental Clinic, FB Agrimeat Supplies, APR Rice Mill, APR Copra Buying, and APR Meat Shop, David Car Glass and Aluminum Supplies, and an manhatag han aton papremyo, hi Sangkay Bong Medino. Adi gihapon ni Teacher Gladys. Kumusta ka na, ma'am? Nagka-green na kamo? Ha? Ama, may ano, inin, may gulay. Oh, may gulay. Oo. Nana ko na nga, nangag-seminar na ini hira. Ha? Una ko pamati ko ini hi Mano. Oo. Abobo, abobo ini an grades han good moral and right conduct. At hababa. Bangin na nataas ini nimo, ano, Mano. Para makukilala ko ikaw. Pero waray la pagpakiana hin-o ba adto. Oo, bangin man hataas an imo PE la. Aroy, Ginoo. Kailan pa kaya? Sige, GB Dumduma, diri maupay. Kay diri gud maupay. Warag kamo. Usa nga nakakapabuhi iton bungto, iton mga inin negosyante, iton mga nagpapakabuhi, iton mga nangagbabayad hiton buhis. Oo, di ba? Siring pa, an mga bayani hadto, nagbuhis-buhay gud hira. Oo, ha, nagbuhis-buhay. Oo. Iton nga na liwat, iton iba. Iton iba liwat yana, ano, ha, nabubuhay sa buhis. Did you get what I mean? Adi gihapon ni Johnny. Hi Kapitan Johnny Lumbre, maupay nga gab-i, ada gihapon hi Rida de Lara. Aw, Kapitan, Kagawad. Sorry, man kita kasi na. Pwede na may het bara iton barangay NSK elections, ano? Oo, inin buwas kakaistoryahan ta hi kuan, hi Sir Serrano. Oo. Kay baga November 2, adlaw pa gud ito, hin piyesta pa gud iton mga patay. Damo nga iton manbubutos, ano, kay puro it iba bakasyon iton, oo. Ada ay la pagpabutosa it patay. Di ba, Rosalia Cornista? Oo. Inin sa amo iton munisipyo, it aton mga munisipyo gihap. Ita topic yana, ano ba ini liwat? Dida an usa nga department, adi, ha? Captain AR. Ano na liwat ini? Usa nga kuan na liwat ini. Di ko na la inin, ginbasa ko man ini kanina, giistorya ko na la. Kay iton iba nga iya kuan didi, baga diri maupay. Igkuan na kahanginan. May-ada dida iba nga mga kasangkayan, ha iba nga department liwat iton munisipyo. Oo, ha, di ko na la ngangaranan kon diin nga department. Baga, diri nagkakaturuha iton JO, iton mga JO, nganhin mga regular dida, may mga regular. Oo, baga nagkakamay-ada, misunderstanding lang siguro iton, ano. Ha, inin, para la ha akon, ayaw na kamo iton, labi na iton mga JO, ayaw kamo, inin, baga pakigkuan iton, labi na iton mga regular, kay it iba nga regulars dida, pira na ka mayor iton nag-aagi ha ira. Oho. Ag diri na gud ito mapa. Ikaw mo liwat. Inin na kinahanglan magpaubos gad la kita, ha? O, bisan pa iton sidngon naton, nakabulig ka iton mayor, nakabulig ka, pero diri iton karuyag sidngon nga magangabusar kita, ha? Adi liwat nga regular, kasalit kay naiha ka na dida, imo na liwat pagrarasang-dasangan iton JO, ayaw liwat. Pero diri liwat iton magrarasang-dasang, ano. Ha, ita akon bala pagkuan la ini. Kay baga diri ini nagkakatuhay. Oo, iton kon akon sagdon ha mga JO liwat, ano. Pangagtrabaho na la kamo hin maupay, labi na yana ka renewal, ipagpakita kamo nga maupay kamo manrabaho. Ayaw iton nga regular, kay bisan iton diin igbatak, kay regular na iton, malulugi la kamo iton. Amo iton inin, usa iton nga department dida ha sakob iton munisipyo, baga di inin ngan ayaw kamo iton, ha, ayaw kamo iton pag-irustorya ha gawas. Oo, kay makaarawod man la kamo kon hain iton masikal ngada kan mayor. Oo, ha? Masing pala iton nga nananapod kay kan Mayor Batos. Oo. Adi liwat iton regular liwat, natapod kay maiha na. Ay, baga damo it ira reklamo iton usa nga regular. Oo. Inin, para akon gutela iton nga problema. Pag-irustoryaha iton niyo, ayaw kamon sige iton post. Kay nakakabasa hi Captain AR. Puro gulay nira mga kasangkayan. Oo. Amo mga JO, pag-upay iton niyo trabaho, labi na kay nagpaka-training na kamo, upaya iton kay bangin man la ganahan iton mayor, magkare-regular kamo. Para dida, parehas dida ha Pasig City, dida ha Pasig City, mga kasangkayan. An mga JO, pira adto ka JO, 5,000 ba Pasig? Dida ako Pasig, oo. It aton dida, munisipyo man la iton. Ginpan-regular na ni Mayor Vico Sotto, ha? Oo, bangin liwat baga makakuha, baga darodako nga pondo iton mayor, kung baga magpupwede, ano? Mapan-regular niya dida iton iba nga JO. Pero, kinahanglan liwat, magtrabaho kita hin maupay, ayaw kita hin haruhambog. Oo, kay sasingon kay batos iton mayor, baga diri gad maupay ba, pamation nga batos it mayor, ayaw, waray batos iton mayor. Ha? Waray batos iton mayor. Oo. Ha? Iya it aton batos, ha? Kay public servant iton mayor. Oo. Ha? Waray iton niya batos. Oo, duro it panigaw. Ay, oh, makaraot it aton mayor. Ha? Pangagakuan kita. Oo, pati ito nga regular kay inin, I know you, ba? Inin, pira na ito niya gin-agian ka mayor. Aada la gihap hiya kay maupay man, oo, di ba? Oo, pag kulang gad ini pag-iirointindihay. Oo, Dog, ha? Kay ano ginpaabot han Night Express? Di kay, baga, namumutngaan man la kita, eh, di. Oo. Well, kay magtitinawa ito ni mga diyodista. Adto na hira, adto na hira. Ayaw. O, di ba? Ano ito? Baga kamo ito hin nag-aagragaw hin tul-an. Di ba, Kapitan Katadaso? Carlo, nagyapon ni Kapitan Carlo Cabidog. Oo, ha? Ini na yaw, kinahanglan gad baga maupay na iton, oy, ayos-ayosan nga, haw. Oo. Ano kuno nga department, Captain AR? Ayaw na gud laik. Ayaw na gud laik pa yun. Nasobra ka na. Nakabati ka pa, mga kasangkayan ko ini hira. Gutiay gad la udog ito. Ayaw na ito niyo igpaabot ngadto iton mayor, oo. Nga baga, that regular. Best out na naki-transfer. Amo gud ito ni payayakan liwat iton. It regular, bisan iton di nag-transfer kay regular na. Oo. Ha? Ako, waray ko ini irahinugo pa kay puro ko ini kasangkayan. Oo. Pangagtrabaho na la kamo dida hin maupay. Oo, kay Maman Captain AR, gabi-gabi la sige it siwangag. Hil kaya ako. Pati ba naman ko dito, Captain AR, naabot ka na imo. Kay, diri kita akong para waray na, ayaw na kamo hin puro post. Ay, nakakasabot lugod ako. Pag-irustorya ito niyo kay gutiay la iton. Oo. Kay ikaw man iton marumagurang liwat, ano, ha? Iton, siyempre, marumagurang iton regular na. Kay kun nare-regular ka dida, may haiha na. Oo. Panlalasar, sagduni na la iton kabataan, ayaw mga idoy. Oo, hinahinaya la liwat. Oo, kay gutiay la ini duro. Oo, buligi na la gud nila, esplikarin maupay. Kay bangin man la ini hira baga ano, pastilan, di ba? Inin, kay puro iton na kuan, iton hunahunaan na la naton, bis kita nakabulig hit mayor, nakabulig kita hit Dagami nga maliwanan, oo. Para mapaurupay, oo, ha, di ba? Tapos kita liwat magpipinasaway, diri, diri, magtitinawa la ni Joel Pista. Ganun tak, pare. Ano, pare? Pare Jupis. Pagsarangkay na kita. Oo, ayaw kita iton gagad nga mga pabiro-bingkil kay ada na ngan kamo, oo. Labi na yana, magre-renewal na gihapon na, no? O ano, endo na, no? Endo na. End of kuan na, no? Oo. Endo na. Oo, di, contract ba tawag iton? Oo, an i-order, an i-job, an mga job order, ano, endo na. Oo, iton iba, waray pa datong pagpaka-renew. It iba bangin nag-filled up na, pero waray pa an renewal. Oo. Bangin liwat iton giniisipan pa, o iton HR, kun ano ba iton record ini, okay pa ba ini naton mayor, baga pabalikon o ano, o liliwanan naton? Oo. Mag-upay nga gab-i kuno, Sir Anthony, nasiring hi Gigi Daso. Maupay-upayan gihapon nga gab-i ha iyo. Ay imo, Ma'am Gigi Daso. Oo. Oy, pagkita kamo ta akon YouTube channel, ini nga programa makikita gihapon ini ha YouTube channel. Oo, kay an purpose ini para magpakakita. Kay iton, ini nga akon program, kon waray YouTube channel, nadi-delete ini, pira la ka, kuan, pira la gin-di-delete ini ni Ma'am Meta. Oo, pira la ka adlaw, pero aada na ako ha YouTube channel. Oo, ha? Pa-thumbs up daw anay, nagmimiringaw man kamo. Sige daw, Jopis, thumbs up daw. Ini Jopis, kami ini hadto mag-caller-caller. Mami, mga kasangkayan. Ako nga tawo, diri nawawarayan hin baga. Kun hain iton baga nakabuhay-buhay hin legal. Naadto ako. Kami ra, Pare Jopis, ha? O ako ini, Pare Jopis. Caller kami ni hira si UL, ako an Ultra Bus. Tinuod ini, mga kasangkayan. Nag-caller ako. Aga-aga pa ako, nag-aaragaw kami pasahero para Manila. Para na baga, oo, ha? Maka-income. Oo, legal. Guti la nga kita, pero at least, ano, ha, di ba, Jopis? Nakapalit-palit gihapon hin baga buraw. Oo, di ba? Aanhon mo man iton damo it im salapi, tapos agi daw, kahuman han parasarasa, darakpon ka na. O, di ba, Jopis? Kahuman, agi daw, kadamo nim uyab, kadamo nim kwarta. Damo nim mga kainom, damo nim mga barkada, kay wara nim kwarta. Ada, kay maaram kamo it lakat it panahon, diri baga papreho malipayon, ha? May naabot nga takna nga nagkakabukuhan na, nagkakalaglagan. Ala iton baga palipay-lipay hadto. Ha? Oo, di ba? Ada, hasta la nga baga. Hasta kita, ada la, di ba? Nakakakuan man kamo it mga news, ada. In kahuran nim salapi, human tapos, ada ka la it sakob iton prisuhan. Waray. Damo it im kwarta diha gawas. Oo, pero dida, bisan ka la gumawas-gawas la, may-ada nagsisinunod-sunod ha im. Oo. Di ba, para at least bisan man la guti-guti la nga kita, ano, at least. I mean, maupay it im kakaturog iton gab-i, oo. Captain AR, ano ba it im kita it im Night Express? Ay, nalot niyo mga pagpakialami. Oo. May-ada gad gihapon, mga bisan la guti, ano, ha? Oo. May nawaray quick, oo, nawaray quick it. May napa-sponsor, amo iton baga kita-kita, oo, ha? Oo, baga. May na-sponsor gihapon iton akon internet, oo. Baga at least, ano, ha? Di ak nagproproblema tak internet kay may-ada na-sponsor. Oo, kilala niyo ini hiya. Damo nga salamat, ha? It ak na-sponsor, daan ak nagpapasalamat. Maria Zaira TV Cabidog. Kay kun waray iton internet, diri ako makakag-inform the people ha iyo. Waray inform the people, o, di ba? Oo. Ginpakab-itan ako it akon sponsor hin makusog liwat nga inin internet, oo, ha? Damo nga salamat. Ha? Ada J Idol, maupay nga gab-i, nasiring hi JR Campusano, mas idol ka pa. Amo ito, ha? Pag-urusa kita dida hin maupay, pag-irustorya kita dida sakob iton munisipyo. Oo. Inin, kulang la kamo siguro hin banding. Magpakabanding daw kamo. O kada Sabado, pagkuan kamo, tangway kamo hin tuba. Oo. And once again, I would like to say hi and good evening para han aton mga member han Philippine National Police dida ha Dagami. Ha? PNP, ha, Dagami. Oo, an mga member han Trileg, an mga pulis, and of course, an aton hepe dida, hi brother Kapitan. Oo, Chief of Police, hepe han kapulisan dida ha Dagami, hi Brother Excel de Asis, ngan of course, an iba nga member han Trileg, nga mga kapulisan nga aada ha Dagami. Oo, saludo na may kasamang respeto. Inin, upay na la niyo tagami. Inin pag-police visibility gad kamo. Ha? Oo. Alams na, disco na, alams na, Captain AR. So, thank you, thank you. And aton mga member han Philippine National Police, dida ha Dagami, Leyte, baga mahimyang, pero may kinikita na gihapon nga mga police car, ano, iton gab-i. Thank you so much, Brother Excel. Okay, ada gihapon hi Meredith Daso Camposano, naghiling-hiling gihapon. Hi Brother Sir Judy Geogracias Aguinalde, han kita-kita Dagaminon, agi daw. February 1, ano, ha? May naton ipapasabot, maupay nga sumat, ano, ha? Tikang liwat ini han kita-kita Dagaminon. May maupay nga sumat. Pero February 1 pa, no, Kuya Judy? Ha? Oy, Kuya, inin, buwas na la, adi gihapon hin maupay nga balita ha iyo, pero buwas na la, kay kukulangon naman kita hin oras, ano. Ha? Inin, may maupay gihap ako nga, inin, ano na la ito, Captain AR? Marites. Marites na la ito kuno, Captain AR. Diri gad. An paborito ini ni Kuya Judy nga issue, buwas. Oo, positive. Kuya Judy. Okay, hula-hula, huna kita. An madatag naton papremyo, hi sangkay, hi Kuya Bong Medino. Alright, alright, nakahanda na ba kayo? An aton hula-hula, hu. Ay kamo kalimot, ha? YouTube channel, Anthony Remolleno. Makikita niyo nga tanan nga programa han Night Express. Okay, ngan of course, an may-ada pa iba nga iyo kan panikit-an. Okay. Alright, alright, nakahanda na ba kayo? Adi gihapon hi Romulo Ladjamora, naghiling-hiling. Handa na kayo sa ating hula-hula, hu. Itsulod iton akon black box, ha? Nakadto ngani kita department store, napalit kita hin bado, saruwal, nakikita ta ini hiya. Oo, ha? Napalit kita hin t-shirt, napalit kita hin kun ano-ano la. Oo, ha? Ha, department store ba tawag ito, no? May mga baligya ngani hin mga inin saruwal, t-shirt, sando, inin, basta kun ano-ano nga mga badong, mga saruwal, ano man ini hiya. Go. Ha, nakikit-an ini naton hiya dida ha mga department store. Ano man ini? Go. Nasiring ini miyarigaton, prices. Pwede. Price, ini miyarigaton price kuno. Resibo. Pwede. Tikita. Pwede. Geograso sa Ginaldi, cash. Ike Bayona, price. Ano nga price? Oo. Kumplituha, tikita. Tag, ano nga tag? Kailangan ko ng kumpleto. Ano nga tag? Ano nga tikita? Price? Ano nga price? Sizes? Oo, gid. Olivia de Paz, sale. Nelia Almarines, tag price. Nelia Almarines, pwede. Romulo Lajamora, tikita. Meredith Daso, sale. Tag price na si Kangkang de Paz. Meredith Daso Camposano, tag price. Meredith Daso, tikita ito, brand it, ano, item. Nimya rin tag price. Hi Ike Bayona, sales lady, pwede kita. Ano na, di ba kikit-an? Hi Gigi Daso, tag price. Buha, mga damo, tag price, ano? Ginaw, ginaw. Oo, dali sila. Brand name na si Remya Rigaton. Salesman, sales lady na si Geograso Aguinalde. Josefina Simba, sige pa, sais. Emerita Galan, presto han paninda. Oh. Allah, Allah, Allah. Natsrin is watching. Ay na na, kumpare Jupis. Aray, nga na. Oop, hik. All right, all right, all right ba? Napupuno na, napupuno. Aha, Nats Rin is watching. Ay, Nats, kanina pa. Oh, Carlito. Oy, yana akon bata, Carlito Carian. For sale, 50 discount. Ikaw, ay, waray discount it senior, ha? Kun adto ka iton mga bado. Branded na siring hi Gigi Daso. Okay, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, stop. Kitaon naton an sulod. Man. Tag price, 799. Yun, oh. It's 799 pesos. Oo. Okay. Okay. Na, tag price. Kitaon liwat naton kun hin-o nagdaog. Sige daw. Hin-o an nagdaog? Mahiwagang Salaming. Sino ang nanalo? Sino kaya ang nanalo? Kulit na. Alay daw. Sino daw la? Sino kaya? Yup, pangitaon naton. Uy. May winner ba tayo? Okay. Oop. Oy, we have a winner! Hinelia Almaria. All right, congratulations, Hinelia Almaria. Oo, congratulations. Please send me your GCash number. Okay, once again, Hinelia Alnaria. Amo na iton nagdaog. Okay, salamat hin madamo, Sangkay Bong Medino. An papremyo, amo la ini aton mahugot, oo. Remigio Almarines. Nasiring hi Rich, hi Natsrin. Adi gihapon hi Satod Hilrael. So once again, ano, ha? Congratulations, Nelly Almaria. And this is Captain AR saying thank you for having been with us. See you again tomorrow, same time, same destination. And always remember, prayer is the key of the day and the security of the night. God bless. I love you all. And para kan Nelia, an aton winner, Almaria, please send me your GCash number. Ayaw pagpaabot hin alas 12, kay mapo-forfeit. Oo. Ha? Okay? So, Iyo pa la nabatian an programa, Night Express, Inform the People. Tubtob ha sunod, kaupod la gihapon an iyo kaugop, Captain AR. All right, once again, Thank you so much. Good night, everyone. And mabuhay ang Dagami. Maluntad Dagami, kay Dagamin-on kita. Bye-bye!